Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel. Pini nanglitum laso video along thekponlongji lake non kevangji Neli Film Production present ahin pen kasonsepon Karbi short movie kepaklangponji do. To tangte laso video aputhak le pini ke full detail chethan nam-ik sinang. Neli Film Production present ahin pen kasonsepon Karbi short movie amen lake Serkungripi. Serkungri lapen Jangreso labangso atomo. Hako ahut, sining longle pirthe kangduk ahut, inut a-Jangreso lapen Serkungripi kosonsi laso apirthe along nangkachetong longlok ma, mate kosonsi kachepachor longlok ma, atomo arju-iktha. Oi, Marli, netum pini chenai pini pima. Recho, a-ot adur, lapu henlo ma? Nangpo pen itum te nang chingsung onglo pai Kungri. Laso lun kanarjan along cheparjanpon abangpi abangphu atum lake Karbi Anglong pen Nongram Chethangklong lapen short movie along cheparjan un thek abangphu James Kro lapen Dilu Ingti lapen ke Karbi short movie along cheparjan un thek abangpi Nirula Phangchopi atum pensi cheparjanpon-iklo. Laso lun kanarjan along producer abangphu amen lake Rensing Rongphar lapen script abangphu amen lake Philip Tisso. Lapen ke laso lun kanarjan along director abangphu amen lake Moses Phangcho. Nanglitum laso short movie prapjin pen Neli Film Production YouTube channel along langponlo-ik dapo. Nanglitum jongsi video langmesen pote video aphan like si pira lapen share-iktha lapen kechokche kelele do-an sita diya pon-ikpo pusi ning thelo. Kardom.